Yang hujan turun lagi, di bawah tenda hijau ku berlindung. Eh, Bu, adeng-adeng, Bu. Nyana ulu. Ritatkala kita ngawi kanang yadnya, ana cihna ujan tumiba saking Bapa Akasa tumedun ring Ibu Pertiwi, ayu sumanangsaya merta ngarannya tumbuh sarwa prani. Nyana jumah ya cepoka kedék mau. Jani kan Man jumah. Wah! Mari kita main air, Kakak. Iya. Ini namanya, aduh. Mikirin adi gén beli demen. Kadang kenyem. Pedidi mula. Yeay! Woo! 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 Cukurukuk. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Terus dong ya, Oraha. Oraha. Né lénan, nah. Ané lén. Aja. Nah, jangan keranjang lah gini. Nah, pesua, pesua. Sumping bantal. Patuh. Né kapa-kapa, eh. Apa? Biu. Iki cuman biu. Bantal Sumping. Kéné cara. Satu otak mara kebita barak, mara celak ngetak. Gendingan apa tuh? Pang sing Bantal Sumping dia terus. Satu otak mara pelintang ya melinter. Bantal Sumping. Satu otak mara kebita barak, mara celak ngetak. Bantal Sumping. Biu mepelot. Mepelot. Mepelut. Mepelot. Bantal Sumping. Main, main, gampang. Eh, tatap jarum, tatap jarum. Bantal Sumping. Neh, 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 neh. Lebih Bantal Sumping. Ada cara nak stroke, aduh. Ih, tukang ugal kanti gad-gadan, nas. Nas, nas. Isi kéné Prabu. Alusan apa yang beda? Apa? Tandas. Patuh gitu. Tuh tukang kejembreng. Apa kejembreng? Tuh. Apa kejembreng? Tuh, kejembreng, kejembreng nih gitu. Kecek adané kejembreng. Tuh, di beden kejembreng mara kecek. Tuh, tuh cengceng kopiak adané. Sing tuh di beden kejembreng tuh mara kecek, bas liu misi ya. Tuh becek. Aja, sing ngomong apa? Melengah. Mana? Ada, ada, ada. Bah, tuh, oh, iya. Wih, tuh tadi, kayang kamben kecek tuh. Eh, melang, melang. lianan anu nih. Adéng-adéng, Gus. Ini ulung. Ningki bu ini, ngencehé. Oyong tuh macem-macem tuh, Bu. Aduh, nang cehing tuh. Pedalem Gus né, ané bok né cara bunga kembang seribu né. Ané ceh. Nih. Tung. Pun né mara merekah. Iya, adéng-adéng, Gus. Wah, hujan. Wah, tolong, tolong. Cuimpet, cuimpet. Apa cuimpet? Eh, ini mau ada tulungan ya? Iya, iya, iya. Dalem nak gaya helikopter bangun. Cang ijo memon. Awak dijo ngoyo. Mai dini. Nah, dini ke. Ah, bos, saya bilang bangun. Mai, mai, mai. Bangunang, bangunang, nang. Bangunang. Eh, pedalem nak mok né. Ajan. Ini nyiru gogog gitu. Mai cuma dini gén cang merasa berat. Berat gén? Ini sampingnya. Nih, bu madén tipe cewek mahal, mah. Tadi mah. 3M. Apa 3M? MMM. Apa tuh? Mental, mentul, milaha. Cing ngaingin. Hujan. Tolonglah keripis-keripisa bebede. Cuimpet. Apa cuimpet? Males-males ah hujan. Banding ayu jani. Pecuing. Aing. Tuh. Hai, mi oh. Story jam. Oi, agak deh, bagus aja rekam-rekama. Mi rekam-rekama. Memang awak gue ini ada bondres, kita mau nyemak apa? Cet, uli batis bondres rekam. Nur-nura ke bungut bondres. Ben jepas udah ngeling. Adi ngeling. Sing mapeci apa? Kengke 13 bojog langsung. Ya, mana? Kakak bojog gitu. Wah, agak sing belos kamuan. Tuh kengki penabuh tuh. Tuh, tukang kendang besega masih tuh. Tuh, mengkampret. Nang, nang Dewa Ratu dagang pindang jit matatu. Tresnane galem nanging yang balas. Nang, nang Dewa Ratu dagang pindang jit matatu. Tresnane bales nanging yang tatu. Engkok, engkok, cara emplek. Yes, endang. Yes. Hei. Hei. Hei, hei. Hei, hei, hei. Hei. Tadi cara nak merayakan apa kabeh? Eh, acaranya tahun baru sih, hei. Ini rame. Kocoa, kocoa apa mau buka kocoa? Sira pojok, sira pojok. Sing ada bojog Hello Kitty, ah, nyin nunu sate dini. Eh, bek beka awak no. Busa ujana, jani bek beka. Wih, tumben jani pintonina kene bondresnya. Aja. Ini bos keras terang-terangan nih. Gue terang-terangan. Eh, adeng-adeng negak, mbok adeng-adeng. Nyana shoot hujan. Tuh, tuh, tuh. Dari satu, dua, tiga. Satu, dua, mencari celah. Tiga, satu, dua, tiga. Siapa ini wani negak, mbok? Deket wae. Satu. Ih, ih, kamu jangan ganggu dia. Di jalan semutan kita nyenok negak, negak. Sing duduk aja, duduk. Bila perlu, nih, muan yo dudukin. Nah, itu udah ambil ancang-ancang. Ya. Gini, tangan-tangan di belakang, ya. Set, nanti gini. Het. Wah, nak konsentrasi nak dong. Het. Gempa. Linuh, linuh. Ayo misi gempa. Linuh. Eh, kalau kawaging nih. Baru negak mot megejeran gumine. Yen bangun bahaya, Buen. Adi. Bisa aja terbang, Iba. Adi. Men bisa mbok ne bangun. Weh, hujan bales kene mbok. Helikopter, helikopter. Helikopter. Makanya tuh macam-macam di tuh. Tuh, tuh, mau mengejar tuh. Ini apa joget? Wah, waluna tuh dira. Apa waluna dira balian batur. Oh, ki balian. Salah cerita. Ibi tuh cerita tuh. Tawang sangkal endang. Oke. Ini berkat ada artis Facebook teko. Artis Facebook? Oh, gitu. Ke Kaisar Langit. Eh, ada drama Cina. Kaisar Langit. Ci sing nawang, tumbén ada nang mara rauh dané. Berarti kéné. Deng, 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 deng. Deng, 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 deng. Awalnya bapak itu adalah orang biasa-biasa saja. Tapi sekarang dia menyamar menjadi jero mangku. Dan tadi dia menjadi tukang terah. WK, WK, WK. Oh, MPH. Wih. Kaisar Langit bener-beneran nih. Hanya begitu dicang serem dong. Aja. Hanya monto gagah jero, sugra titiang jero mangku nggih. Daweg niki ikut syuting Mahabharata. Dan dados iklan air mineral. Apa tuh? Aqua. Si bener nyak mirip. Hah? Cak nyak mirip. Cara artis Mahabharata. Oh. Sira? Guru Drona. Kadang lengkap ini. Lengkap, orang lengkap. Nih penyeimbang ada. Nah, marora Kaisar Langit buin hujannya. Cai orang tuh macem-macem. Tuh, ini beli tuh nyiup kopi. Awalnya macam-macam ya hujan. Aja nggih, ten napi. Ten napi, ten napi. Adi ten napi? Tenang. Belusa yuk. Si tenang ya. Aja. Tenang, ten napi, ampunang makisih, ten napi, tenang ya. Nah, nah, ampunang makisih. Helikopter. Jadi ten makisih, dia makisih. Awak milu. Bin lagut cang dini mak tongos. Nang. Bin merasa berat cang dini. Mbok kati makisih kan. Nah, yang kéné mokoh asal. Aduh. Ini cara murid keliling kota nih. Inggih. Tamasya. Tampiasan gitu tamasya. Aja. Ini uli dini ke kang lo aja. Aja. Oh. Aja. Wah, ada nak kisi-kisi dulu. Kéngkén? Negara. Tawangi awak uli Negara. Jelas. Yén dini mara lén adan gumi. Iya. Abian Tuung. Terdiri dari dua kata. Apa? Abian dan Tuung. Abian? Tuung. Abian Tuung. Kéngkén mau protes? Protes. Protes secara halus. Kéngkén? Iya. Men napi artian mbok Abian Tuung, Mbok? Sini, sini. Mbok né jak coba. Apa perkarané? Kan meluntur screen guard. Bisa. Apa dia? Screen care. Apa? Apa? Screen care. Apa screen care? Adi screen, adi skin. Apa? Skin. Skin. Skin tuh kulit, care tuh peduli, artinya wanita yang ada di Tabanan Abian Tuung tetap peduli dengan kulitnya. Makanya dia itu helikopter, helikopter. Helikopter. Yes, sané ring Surya natap dumun. Ayah, ayah, ayah. Natap puncak kamatur lalu kenya. Kaisar Langit. Kaisar Langit. Niki benar. Dan bilang Kaisar. Ya, Kaisar. Awalnya dia ada. Sekarang dia menjadi pawang hujan. WK, WK, WK. Ting, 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 ting. Bobo, bobo yang sana. Info diinfokan kepada masyarakat Tabanan Abian Tuung, sira sané madué sandal niki. Nika kecap sandalé. Sandal merek Tanah Sol. Kén Tanah Sol. Nih tanah, begitu sol. Itu Tanah Sol. Wih saja. Ini sing nawang. Sandal sira niki. Nika sira madué kopi Nescafe né masih sia bentenga. Jak katik saté masih. Aja. Né Mbok Sinta koné ngelah. Yang ngelah? Mbok Sinta. Wow. Nawang Mbok Sinta. Kalau dia itu Mbok Sinta yang punya, aku akan ambil sandal itu. Jangan, nanti karena aku sebagai Rama. Apa Rama? Bungutmu Rama. Eh, kalau kamu ngambil sandal Sinta, kamu jadi landep. Aku ukir kulantir. Ini tolu gumreg. Iya, kita buat aja. Itu bukan gumreg. Apa? Ih, itu gimring. Ada gimring. Ini baru gumreg. Eh, kamu tertawa di atas penderitaan orang lain, kakak. Wah, Bunda. Sandal Mbok Sinta, tolongin. Hujannya nggak reda. Sangkal de ketaranga Mbok Sinta. Aja. Bin malesang hujané. Nawang nama lengkap Mbok Sinta ini? Iya. Sintawang. Cengai. Cangkal dong. Eh, Bu, adeng-adeng, Bu. Nyana ulung. Saya hujan-hujan gini sempat ke ci ngerayu. Né daripada mbok né tampiasan. Mbok sini aja dia, Mbok, nggak apa-apa. Sini, ya. Mbok. Mbok. Ke Mbok Sinta né di apa namanya? Iya. Sinti. Baik. Ini badan Mbok Sinta sebenarnya. Oh, Mbok gumreg tuh. Ci gumreg. Iya. Kéné luung sebenarnya cang ajak Mbok né di samping. Adi gitu. Yang hujan turun lagi, di bawah tenda hijau ku berlindung. Awak masih ngelah lagu untuk Mbok né. Iya. Tik, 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 bunyi hujan di atas terop. Airnya turun cara belabar, belabar kelompok, belabar sendiri, belabar belajar. Melengah belajar. Aja. Artinya basah tubuh ini, basah rambut ini, juga basah burung ini. Apa? Burung. Burungnya. Burung cek aneh. Oh, ngapa kedis, Mas? Apa tuh dajane pleci nih? Ngawa, beli ya? Sing, sing, sing. Pasti ada tunangan ini. Aja. Medemokan ayo. Medemokan. Tuh. Tahu tunangan itu? Nih. Mau bumerang. Mengganti ada nak mani ngubah kakak gue. Aja. Sing nawang apa? Eh, pedalem vaksin itu hujanan ki sidang malu nih. Ceh. Ini vaksin dadua. Udah menggenap. Ngisi data ben mani BPJS manggo lantas. Adi? Ke puskesmas. Ke puskesmas. Nawang puskesmas. Dini dia membon sejuk tahu. Aja. Aja. Ternyata raga pantas seimbang dini. Oke. Dijaga oleh dua penyeimbang. Nih. Ini besi. Coba besi, seimbang cang gitu. Berarti gumreg jak wariga. Sing wariga. Man. Warigadean. Oh, itu warigadean, ini warigadea, buen. Kengken nih, Jan. Juntek. Oh, kene koné jaran. Oh, sing. Ya ngetes. Ngetes yang seken iya. Ternyata seken. Aja. Tapi ci sing dadi sebet. Enggak. Diastun ritatkala ada yadnya hujan. Hah? Sastra orang. Boy. Ritatkala kita anangun di kanang yadnya, hana ci na hujan. Rintik-rintik airnya turun. Tidak tersi. Ritatkala kita ngawi kanang yadnya, ana ci nu ija ujan tumiba saking Bapa Akasa, tumedun ring Ibu Pertiwi, ayu sumanangsaya, merta ngarannya tumbuh sarwa prani. Oh. Sangkal yén banyak ujan, tepuk tangan sareng sami. Benar. Sing perlu artian raga kecewa. Nah, karena nak ulian ujan né ngementikang sarwa prani. Sarwa prani, benar. Kehidupan yang baru. Ujan. Benar. Tuh jadi kameramen tapi tidak gitu aja. Aduh, pedalemnya ratu mas, titian teh atau teh atau bapak. Tetap sehat kameramen tuh nih pajang barak. Jadi apotek abu keliling. Tuh apotekku. Ajan ani mapajang tuh taat pajak. Adi? Mendo ODGJ. Tuh ani di gong tuh. Ya. Kal Siregar pengrupuan. Adi? Itu dong. Cerogogo. Aja. Makanya ada ngomong gini. Ternyata di ini ada pajang bangkiang ada. Pajang bangkiang. Tuh ibu ani ngaba pajang cara leopard. Ini pajang bangkiang. Oh, sing kepala pajang ini. Bangkiang pajang. Karpet perahu ada. Cek. Bener cara jukung. Tuh, tuh, tuh. Oh, ya besar. Aja. Ah. Teko beli itu ane ngatur mainan gede pang sing rencana gitu. Oh, kan mencelep anak tuh. Beli ani kan? Tuh, bilang. Ani kumis kuik dong. Kumis kuik. Dole tengah-tengahnya kosong sih, mesti bulu samping kanan dan samping kiri gitu. Sing kumis kuik. Konde tekanin hujan, konde tumbuh sarwa prani. Oh, nih Bu nelpon. Oh, nelpon ke kebakaran. Buin dia nyang betah belus. Oh, ngawakin. Oh, mémén. Oh, mémén, waduh, bandras. Ah, Mék, né nu ujan nu ngetis, nu ngetis, Mék. Kéné. Mék, Mék, kéné, i ngurah tu jumah, kéto apa? Ngurah, ngurah. Kuluk né mana ngurah. Awak, awak. Eh, tumbén-tumbén, asa mai ngayah ujanan awak. Bah, makehengan san ci. Oh, padahal, ih, bukan aing igel-igel aja. Kalau nama tuan. Siapa nyet si ngurtun? Oh, berdoa dulu. Semoga semua selamat. Kita berdoa mulai ya. Om anugraha amrtadi sanjiwani nama swaha. Nu saté katék-katék gén uanga. Bisa. Bisa. Mai, Bu, benda. Lah. Nang, gara kéto nu sare sower Ida Betara kari misi. Eh, lihat. Cinderella. Di mana kau, Cinderella? Oh, sudah mendengar, ah, dia. Tidak jadi. Awalnya dia adalah Sinta. Tapi setelah diculik sandalnya, dia berubah menjadi gundreng. Awalnya dia bernama Sinta. Setelah diambil sandalnya sama Pondal, dia berubah nama menjadi Sinto. Adi Sinto. Didampingi oleh Gendeng. Menjadi Sinto Gendeng. Dan dilawan oleh Wiro. Ditemani oleh Sableng. KWK WK. Ah, hempeh. Aja. Kaisar, di mana ini Kaisar? Oh, Kaisar sedang menatap langit dia. Tidak bisa berkata-kata. Ting, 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 ting. Ting, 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 ting. Ting, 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 ting. Wah, ini suka. Cang sing ngerti aja ibu-ibu di belakang. Ini. Kena ujan cara suud ke Tanjung. Ini. Aduh, ujan. Aduh, ujan. Padahal sing sakit kena ujan, no. Sing, cuma belus, ya, cara beli tu ni busa. Tukang ajar tu je laku. Tuh, ini rata, Mas, gitu. Maru yu mejujuk kada sing belus ternyata lepegan. Pan, oh, beliné to makajar busan. Pantes lén munyin kajar dini. Enggak. Pas beliné to makajar yén di Bangli munyin tuk, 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 tuk. Beliné to makajar karena ujan-ujan lén. Enggak. Pung, ping, pung, pung, ping. Pung, ping, pung, ping. Temunya nemplega ya, tuh ngawak-ngawak. Pung, ngong, non. Oh, tuh. Nah, ternyata bunyi nyerem-nyerema gumi lah. Tadi. Cukup, cukup, cukup. Jadi tinggal kecok-kecok dia. Cuman jani calonarang watangané mejujuk. Biasané nak sirep ni mejujuk watangan. Dung mekaput, cara sumping rasa mangga. Adi kéto. Men orin wangané. Sumping rasa jeruk. Nah, nika wau Bapak Pecalang nika CEO Kaisar Langit yang sebenarnya. Ya. Saya rauh nika nang, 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 nang. Kalau tila ujan gitu. Nah, dindang kang wah, gede. Oke. Cunte. Yang Widi asiki pinunas titiang. Ada lu. Endangang ja ujan ni. Oh, kamu munyi kajar, dingeh, dingeh. Bung, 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 bung. Ujan bales megruduga, gitu lah tuh. Bung, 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 bung. Kata dombang pada girang yo mecanda. Ngedi kajar besi. Bung, bung, bung. Yang Widi asiki pinunas titiang, endangang ja ujan niki, pang payu tiang nunas sesari. Man sari? Hah? Man. Man koné bedik. Nah, murahin busa. Nggih. Yén koné saget wénten gitu. Hah? Kanggeang tunas yén sing. Nggih. Biasa koné tagih ki binget dulu. Ci sing nyak ikhlas cara cang. Emang ikhlas? Boy, yén cang joh uli Bangli ngayah mai ke Abian Tuung. Oh. Eh, Sing mikir ané madan sesari. Wih. Apa di tunas ya? Apa? Pis bolong ké dadua cukup. Duang kéténg. Pis bolong duang kéténg cukup pinaka simbol windu akasa lan pertiwi, atep akasa lan pertiwiné tumbuh sarwa prani, ditu ci kamaan sari-sari kehidupan. Woi, wayah nggih nunas tulung malih bos panitia untuk digalar pis bolong nggih koné duang kéténg. Karena pis bolong tuh memiliki fungsi. Ada fungsi buin? Ada. Apa? Anggon neteh pipis satusané ané dasa. Patuh. Pang sing makeber. Ngawagé. Eh, Mai. Biar hujan rintik-rintik ini, kita harus terobos. Oh, ndas ci matekep, ndas cang matalang. Jangin tekep. Nih, anggo. Oh, isi kentang. Itu namanya kentang. Go. Eh, ada yang, ada yang, ada yang, ada yang. Mana ulu? Oh, ada. Benang, benang. Bo, bo, Mai. Pang sing galak asep. Tangkil ring linggih Ida Gusti Patih Baskara Maguna. Adi patih malu-malu. Anjir, bos kéné ujané. Sing, nak yo nang bubun. Mari kita main air, Kakak. Iya. Ini namanya, aduh. Adi nyaja-nyaja, adi. Adi gitu, masa mesti yang gitu. Cimalikin. Ayo, kita lawan sini, sama-sama. Kita latihan balet di sini. Inggih, titiang matur ring Ida Dané sareng sami, boya ja titiang nasikin segara nanginin anak ané sampun matami. Duaning niki wénten watangan mata majujuk. Lurus, lurus, lebengin, dungun, lebengin. Yén bahasa Indonesia, lén sing watangan mata. Apa? Mayat mentah. Eh, dona tanjung-tanjungin gitu sandal Cinderella, wah. Pakai Cinderellaku. Ya, itulah. Wih. Mih, mih. Ternyata seksi batisnya. Yang gitu. Seksi. Seksi gini. Nih, titiang ka maemon tenang ya. Ja GR aja cewek. Kadéna kaniman lah nih. Sing nyidang iman tuh gigin ceruk pengaruda lo, Bang. Wih, hujan. Oke, oh. Kéngkén mau ado-ado mau. Kondén ayu dia mau ado-ado. Aja. Jadi pegat-pegat nih ya. Mulut karena hujan. Nah, ini mungkin teknik nak di Abian Tuung, yén tepuk tangan hilang hujan, milu, milu. Nampaknya Ida Betara Indra tidak mendengar tepuk tangan kita. Sing Betara Indra. Ané sing percaya tak besik. Nih. Kaisar Langit tidak akan bisa. Tawang sangkal sing nyidang, kemampu. Karena musuh Kaisar Langit ada. Nih. Ini sampai. Cek. Dundung nyipelet. Dong, bangké nyipelet. Noh. Bangké mentah kita sudah tasak. Sudah dibuka ternyata. Sudah selesai disekam. Hah? Ya kena-kena kan ada, Cak. Pertanyaan penabuh, joget beli gitu. Ora uli tunis ora nyoget. Masa bondres joget? Eh, aduh, aduh, ini joget mau. Oke. Eh, joget, Mak, eh. Joget. Nah, kok kan gitu. Kéné koné baru joget, nawang né apa? Apa? Nak suud ngetua kilun cunguh saja. Aja. Mak, Mak tahu nggak makanan apa yang bikin nggak bisa tidur? Nggak tahu. Mie. Ada mie. Mikirin adi yang beli. Aduh, nyana salting. Awak salto lantas. Ah, tuh demen aja tuh joget, joget. Nah, begini. Mikirin adi yang beli demen. Kadang-kadang kenyem-kenyem pedidi mula saja dewek belikas. Ah. Kuangan. Tapi kuangan. Ija ada belikas. Adi neked ditu dah, nah, bisa belajar padahal sing gitu. Kasmaran, nak. kéto. Mikirin adi gén beli drama. Nah. Kadang-kadang kenyem-kenyem. Aduh, beli. Enggak. Kadang besik. Oh, kadang besik. Asik. Kadang né besik. Kadang né besik. Asik. Kayak nyambung ya. Kadang kenyem. Oh. Kadang kenyem. Oh. Kadang kenyem. Nah, berarti kadang kenyem, kadang kenyem. Kadang kenyem. Mikirin adi gén beli demen. Kadang kenyem. Kenyem. Pedidi mula saja déwék beli kah marah. Bo nyambung tuh. Kadang kenyem. Kadang kenyem-kenyem pedidi mula saja déwék beli kah marah. Oh iya. Sini malah ngajak kening nih. Nah. Ada cerulet bulu. Pang luung vibrané. Nah. Kocokang basangé malu. Adi lén munyian adi. Iya. Klotok-klotok. Mikirin adi yén beli demen. Kadang kenyem-kenyem pedidi mula saja déwék beli kah. Amah, amah. Marah. Oh yeah. Bening, bening. Mbok, ini tadi celak utak deh. Ben di samping kuping semua. Tongosé tengah dini sing. Dija meli kedék akéh tongos. Kawas akan pelih magending. Iya. Tongos ini ke Kaisar Langit. Berarti dengan coba pindah ke mau. Sing ngalih gaé. Sing ngalih gaé. Tenget tongosané gitu. Oh. Coba mainang bin bediknya. Nah. Ini, yén itu tenget san. Kuwi nang ngetampeng awak. Si. Ini mbok. Si sautin nang. Iya. Iki kedékné. Nek. Kata. Nah. Ih, demen saja mujana. Beling-beling bambu. Lu bisa buat pola jero beli kukul. Mikirin adi yén beli demen. Kadang kenyem-kenyem pedidi mula saja déwék beli kasmaran. Oh, ini dulu. Oh, ini harus, oh. Jegég adi ngelayanin adi. Kenyeman adiné paling demenin beli. Bekelang beli ngipi. Oh yeah. Itu benar. Ini luung lagi. Bang. Tuh kisi-kisi, Mbok. Aja. Panak aja gending amplegan nih gitu. Aja. Ini lénan nih. Nah. Awak nih paling kedemenin gedé awak nih, nih, nah, betul. Sing taén ngenah gigi nuning tuni gedé. Biasa nih ngengkeb-ngengkebang gigi gitu nama kawat gitu. Ah, sing coba. Nah, oh, kan sing. Nyana cuma Mara kéné cara blit. Blit ini. Oke. Nyana cuma ya cepoka kedék kok. Jadi kan Man cuma. Wah! Mesaut timpal. Iya. Kéké kedék ini. Wah! Hari aja. Nyak-nyakan di pas ngejokes dan pegat nih, gitu. Mulu gitu nak yo mixing ya. Mixing. Gendingané bagusan. Makelo sing man mat kalian ya. Aduh, nak request sama bapak di belakang. Gendingané bagusan mana? Hah? Gendingané bagusan. Ane kéné. Sik dua telu papat. Limané dadi nenem. Yuk jani ngulak kipat. Apa ngada lemen-lemen. Layang-layang kena request. Hidupnya konser. Rasa rindu menggebu-gebu, bermata raga bertemu. Layang-layang manis gula batu. Nu banyak manis. Ini, ini. Oh, tuh, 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 tuh. Tingalin to, tingalin to. Wah, lunata suba nyukti rupa dadi nak cerik. Kita berdoa sama-sama. Mun suba awak joh jadi mulih ke Negara. Joh jadi mulih awak. Misi ujan. Ujan balik. Saya ija mulih ke Negara. Cang ke Bali. Yes, sudah disediakan mantel untuk pergi no. Kresek yang disediakan oleh Ibu PKK di sana. Apa karya ngono iya metebek. Sing bangun cang. Nah iya metebek gitu. Mara ngebatang plastik cara layangan bebean, Bu. Iya. Ini pikiran ya. Nah. Tuh apa bacaan drama Ji? Apa? Rumah sakit. Ah, tadi ah. Ibu lu saja protes. Rumah sakit. Ah. Nah. Benar sih dong. Apa tuh? S. Ke LPD. LPD Wan Sari. Nah. Wah, wah, kan. Lu aja protes. Ah, wah, kan. Coba mbok. Coba mbok baca, mbok baca, mbok bisa maca sastra Bali. Hah? Ini bisa? Kéto nak dini mabading munyiné. Iya. Bisa maca sastra Bali, aing bisa sing, bisa apa sing? Seken-seken ngin. Tembok tuh ngeling banget. Tadi minta. Lu ngeling monyén kan diajak sing cocok. Nyén lah ning mitraé. Kita ngeling, gitu-gitu. Ternyata Adi Layon Sari Adi. Anu channel. Adi cakep bibi Adi. Ampun, Bu. Ingat aja dadong awak. Oke. Tuh mungkin di pura ada nak ngayah kan. Pas kedék tuh dadong awak kéné yo inget ubud muda. Gitu kedék. Begitu. Si malu pingsan. Adi pingsan. Si kuat ngadep bonka. Dadong awak nak feminim ubud bajang. Eh, feminim. Bener nih cara ngomongnya gitu. Ha, ha. Dari zaman dah. Lu ngajar setelah setelah diteletek-teletekan, iya, mula luung kedék mbok nih. Silang kedék tuh. Cang kéweh nutang. Aduh. Kéngkénang lidang gigin cangé. Oh, gigi. Masa harus kéné, Cang? Iya. Iya. Layon Sari tertawa di belakang. Adi melihat Jayu Prana ngelipet tabungan. Kéngkén jalan jani ragu. Meseselah ke peken lah. Meseduk basah. Nah, kemudian man tugas ragu ningali-ngalin peken. Adi nyak-nyakan pas jam pesu makelo kini ujan ni. Sing makelo nih. Kejam sejatiné, paling ke jam 6. Jam kuda, jam kuda nih, Mak? Jam 1. Jam 1. Sayang Ibu. Jam 1. Iya, tentu. Ini lebih ya. Jam kuda sing mulih ke Negara. Jam kuda dia pindah. Sunat itu. Sing kene. Waduh, nama kabar. Negara apa? Negara. No, tuh nelik ga tuh galak rengas. Negara? Nelik galak rengas. Kontes jeneng ci cara barongsai. Barongsai, cara wadan gumin yo bagus. Ijo jelek gumin cai. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Siapa ini? Bang. Bang. Barak. Li. Masa barak. Cuma sing lengah, man. Bangli dan uang ada. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Liak. Liak barak yo. Oke. Nah, jani, nah. Mai pesu kan nyi, dan itu kaplak kita limanya. Aja anak udah bales nih. Mai pesu, pesu. Ibadah itu berdagang, awak dini membeli. Mai. Yo, akan mau pajang awak sing terop kosong aja. Eh, cerita kan cang bo memfitnah nyi ngadepin jelema. Cepokan pesu jak balian batu ring ya kan. Masih montoan satuané. Aja. Awak nak ngikut-ngikutin dia. Sing nawang cerita. Betawa bennya balian batu dadi rangda patihin apa gitu suud be. Oh. Ini pandungnya pesu pandung main tepekin berang. Benjep di metangtang peng onyanga langsung ngerti bahasa Indonesia langsung anggo. Oh, weka weka weka. Oh, tuh aduh pajeng mah liu. Oh, tuh liu ada pajeng tuh sembang pajeng nih. Sedia payung sebelum hujan. I'm single and very happy. Tuh lagu nak tua tuh. Tuh lagu nak tua. Oh, itu memunyi kalau mati. Eh, udah cilian munyi nak. Nah. Tadi gitu. Nah. Sangat oh, dia nak marah ke jero bendésa, wah. Oke. Oh, suud. Jero bendésa Gumbiar? Tah. Jadi niki niki na suud ini. Cil kal beli nasi apa sih? Ngomong ke cil itu kalau apa aja cil nasi kamu? Wih, cara pedagang guling jod ini berbuat cicang pedagang ikan ya cia. Né mara cerita Calonarang ah. Aja. Ya, sakan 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 gini. Ida metangtang. Nyi pedagang nasi. Nyi pedagang nasi. Eh, berarti betawang cang nyi ngadep bé jelema. Cik. Nah, yang buat mainan ah, mainan. Dén, malu dén. Kaukin balian batur. Ada ada. Nah, jani ragu beli nasi jarak. Nah, beli amat dari anak mau senjata nih beli nasi bejadi. Nak bori nih ngalih-ngalih lecol-lecol kayak apa? Nanti masuk di dalam dalam ya. Merangit sing idang, mulih sing idang nasi dar. Eh, Pandu berarti uli ditu ya. Ah, benar ditu tebakin. Nah, nah, pang jarak jauh ya. Ah, benar. Langsung jalan. Eh, bengit, bengit, naik ujan, sini dah mau hujanan, naik mau hujanan. Ya, makanya. Eh, eh, eh. Apa ya ini enak? Eh, eh, lo, lo, eh, lo. Nyampe ibu. Ijo kan kéné. Ya mula ngempik ing raga. Tuh nak aja ilmu nah turun turun. Bawa mau dagang. Né Maria. Bo payu. Bo payu dagangné mara, bo maan pedagang kijo nginang mara dadi Grab ah. GR jo mbok kadang kan nanya nasi. Orang mukaan sinduk. Lé. Nah, tuh, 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 cobain nasi, cobain nasi, eh. Oh, ini dagang nasi. Wes. Mai, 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 ke warung, ke warung, ke warung, sini ke warung. Eh, gini caranya. Keke. Mai, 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 eh. Sing kéné caran, kéné yang lima, kéné yang lima.